Eldgosið í Holuhrauni stendur enn yfir en geti fyrramáli vísindamenn geta í fyrramáli lagt mat á það hvort þrýstingurinn í bergganginum hafi minkað eða einfaldlega fæst annað. Hraunflæmi samsvaraði einni Ölfusá á sekúndu síðast í morgun og vísindamenn hafa nú áhyggjur af gasmagni á svæðinu. Kristján Már Unnarsson fréttamaður og Egill Aðalsteinsson tökumaður voru við gosstöðvarnar í dag. Eftir óveðurslæðina sem gekk yfir landið í gær var loks aftur fært að Holuhrauni í morgun. Þar var þó enn mjög hvasst og byrði sandstormur okkur sínað gosstöðunum, en skyndilega voru við komnir að hraunkanti sem vall fram með braki og brestum. Þarna blasti við glóandi kvika og yfir 1000 stiga heitt eldá. Þetta verulegur hraði á hraunflæðinu, eins og þið sjáið, þetta eru nokkrir metrar á mínútu sem þetta koma, við sjáum hraunana að koma hérna niður og það eiginlega varla hægt að koma mikið nærið þetta vegna hita. Þannig Ármann. Jú, við höfðum verið að skýma eftir Ármanni Höskuldssyni, eldfjallafræðingi og hans liði frá Jarðvísindastofnun Háskólans og þarna fundum við vísindamannahópinn sem ók með fram hraunjaðrunum til að fylgjast með breytingum hans og til að meta umfang hraunsins og kvikunar. Brátt sáum við til eldgígana og eftir því sem við ókum lengur varð okkur betur ljóst að verulegt magna gosefnum hefur komið upp á þessum rúma sólarhring sem liðin frá því sprungan opnaðast á ný. Við tókum Ármann tali. Hvernig sýnist gosi vera núna í dagmiða sem var? Gær? Það bara alveg, bara eiginlega eins og í gær, það ekkert láta á því. Já, það að koma talsvert hraun uppur þessu? Já, það kemur mikið hraun og það kemur hérna rúmlega einu Ölfusá á sekundu, hérna upp úr þessu sprungu, sem er nú dag gott. Og þeir sem fylgdust með Kröfluöldum fyrir 30 árum, þeir sjá að þetta mjög keimlíkt. Þetta á langri sprungu og gosið ekkert sérstaklega ákvaða mikið. Þetta svona álíka og líklega 84 gosið en þó verða kraftmenn að því að sprungan náttúrulega búin að vera alglóandi núna í rúmlega sólarhring. Hvað heldur hún sé löng núna? Ég heldur hún hafi ekkert mikið breyst. Hún svona 1,2-1,5 km löng, eitthvað svoleiðis. Hún hefur ekkert verið að lengjast neitt til norðursuðu eða suður. Nei, við sjáum engin merki þess hér. Hvað heldur þú að þessir, nú erum við að horfa hér á gosstrókana, hvað heldur þú séu að fara hátt í loftu? Það svona þessir sem eru hæðstir inn á milli, þeir fara svona upp í 60-70 metra, en megin hlutin af þeim sem við erum að horfa á hérna eru kannski 20-30 metrum. Þetta getur haldið áfram með eitthvað tíma, er það ekki? Já, Það búið að vera að í rúmlega sólarhring og það getur alveg haldið áfram í viku, mánuði, viðbúð þessna. Til þess að reyna að spá í það þarf að fara að skoða GPS-mælingarnar og sjá hvort að hérna, þrýstingu sé farin að lækka hérna undir. En ef það engin merki það að þrýstingu sé að lækka, þá getur þetta bara haldið áfram. Jarðvísindamenn voru þarna með tæki og tól og fóru reglulega hraunjaðrunum til að taka sýni. Hvað getið þið sagt uppruna hennar og eðli? Já, þetta náttúrulega bara mjög frumstæð kvika sem koma upp, sem ekki hefur dvalið. Þannig að Bárðarbunga að skila mjög frumstæð efni hérna út í sprungusveiminn, sem skila sér upp. Það frekar lítið að kristöllum í henni, þannig að hún mjög heit og þunnfljótandi. En þó hún virðist hér, raunið virðist mjög úfið, þá er það nú vegna þess að það rennur svo hratt þegar það fer af stað. Þarna hins vegar ekki hættulaust að vera vegna eitraðra lofttegunda. Magn brennisteinsvetnis frá hrauninu hefur aukist verulega frá því í gær. Já, þú finnur það væntanlega núna í nefinu að hann farinn að brenna þig brennisteinninn og að þú dvelur hérna kannski kortur viðbót þá ertu farinn að skemma lungun í þér. Þannig að þú finnur það kominn brennisteinsbræði í munnun á þér og það eiginlega kominn tíma að við förum að færa okkur því að annars breytist þessi brennisteinn í brennisteinssýru í lungunum á þér. Já, heyrðu, takk fyrir viðtalið. Og þetta óneitanlega magnað sjónarspil. Það fátt mikið fenglegra en að sjá eldgos. Ég held að verðum bara að fara að koma okkur.